M. Rizky Afrizal, masuk pemain nomor Gol untuk PSM Makassar. Gol untuk PSM Makassar oleh pemain Itu foto, dengan nomor punggung 7, Victor Johnson Benyamin Detak. PSM Makassar oleh pemain dengan nomor punggung 99, Nermin Haljeta. Berikan dukungan Anda di RI Liga 1 2024. Pergantian pemain untuk PSM Makassar keluar. Pergantian pemain untuk PSM Makassar, keluar pemain nomor punggung 13, Sahrul Lasinari. Masuk. Pergantian pemain untuk Madura United, keluar pemain nomor punggung 4, Jordi Werenman. Pergantian pemain untuk PSM Makassar, keluar pemain nomor punggung 4, Yuran Fernandes. Yo, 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 yo.